Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja Falastinor babote dassé dé arekkán hóbor loi, ar Falastinor Gazzar hóbor loi házir ói giyé. Ek lombor mazé onora Gaza, óra tuggúa zibá hala hoilla dehór, hala hoilla íbar mazé kessú asé. Onora dháre de honókkán cis hala hoilla íbar mazé asé. Toi báiyain, hala hoilla íbar mazé honókkán cis asé de no, hala hoilla íbar mazé guñça uggúa maincór jisimot tukura bóri bóri hala hoilla íbar mazé bóri óre era giyé de. Hala hoilla íba, toi uggúa manúic, dhairek uggúa bum, uggúa maincór gaar uore aiyé zodi, uggúa maincór gaar uore zodi uggúa bum fore de óile, toi zibár gaar uore aiyé foijjé goi, mosála bezzakot foijjé, zibár gaat aiyé foijjé goi, íbar gaar hálot hondilla óibo? Toi báiyain, endilla uggúa manúic, zibár gaar uore dhairek aiyé bum foijjé goi, bum foronor zoriya manúiccúa endilla luksán ói giyé de, endilla luksán ói giyé de, mani hattól gas, gasór uore fona hattól fele zendilla cíñçi cíñçi zagói, íbar gaar gusto endilla cíñçi cíñçi zonor zoriya uggúa manúic íbare hala hoilla bóri gaar gustor tukura ín bóri bóri uggúa hala hoilla bóri óre era foijjé. Endilla mojbur ói giyé goi, ehón hálot beci hóraf. Toi báiyain, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, toi báiyain, Gazzar bútore, Gazzar mazé, Falastinor ze Gazza elaka asé, yíanor mazé hódor baáre zulum gorér de yían to onorá zano, fura duniyait. Kintu Israelor ziyólor mazé yó e zun manúic ókkol dóri Falastinottú dóijje, ya West Bank elakattú dóijje, ya Gazzar elakattú dóijje, manúic ókkol zin ziyólor mazé asé, ín ér bútottun endilla yar age beci ziyólor mazé manúic zulum gorónor zoriya mori giyé. Íba, zibá manúic onorá muúntu dekór, íba yó mori giyé de endilla riport sámne aiccé, onorá riport só. Toi báiyain, onorá bafo, uggúa endilla cúndor cúndor manúic, yían tottoza tottoza manúic ziyól hánat mazé mori zonor mani ki? Cóhid ói zargói de yíanor mani ki? Buzá zadde Israele sirif gronor mazé zulum gorédde no, gronor mazé hámla gorí óre manúic ókkol luksán gorédde no. Israele zun Falastinor manúic ókkol, musolman ókkol zunore ziyól hánat mazé golai felaiyé, únore hom zulum no gorédde yían buzá zar. Hondilla gorí zulum gorér fán lager uggúa manúic, ziyólot diya manúic, íba zodi mori giyé ói hoddúr, yar age beca beci mori giyé de endilla hóbor faa giyé, yar age hóborot hoó giyé. Toi íba hondilla zulum gorér fán lager onorattú, hondilla zulum gorér fán lager, onora nize nize uggúa báfi óre só sai. Hondilla gom cúndor cúndor manúic ókkol Israele illa ziyól hánat mazé di baade, kanuni tor uore ziyól hánat di baade, amottú ér bútore amottú torcar gorí gorí, zulum gorí gorí, mari mari óre mari felon hoilé hondilla zulum goijjé. Toi báiyain, yáttu bar arekkán dhoóñr sintar hóbor óilde, aijja Falastinor elakar mazé háilla. Toi Israelor IDF ókkol ziín asé, íine reid goittó goillé de Falastinor elakar mazé zilla militari ókkol añára farar mazé goli goli óre manúic ókkolore wániya loi zaitó goi, ar zulum goittó, manúic ókkolore maittó, muúntu lok faile endilla yó. E Israelor IDF ókkole aijja háilla, sori, háilla illa West Bank elakar mazé reid goittó goillé de thaimor mazé uggúa murubbi maincóre 10 IDF or militari soldare zin jenosaid goré ókkol, kutta ókkol íine goli óre. Onora zibá muúntu uggúa murubbi dekór, íbare cóhid gorí félaiye bái duniyaittú. Ki gorí óre? Baijjai baijjai óre, mari mari óre. Buijjó né bái na? Honó hosúri sára uggúa murubbi manúicore lok faiyé, lok faiyé, íbare baijjai baijjai 10 militari baijjai óre endilla zulum gorí óre duniyaittú cóhid gorí félaiye, e duniyaittú turai di félaiye. Iín óilde Israelor militari ókkol ruz hár din gorédde ham. Toi bái, yáttu arekkán dhoóñr sintar hóbor óilde zibá, ziyán ekkán hospital asé, Kamal Adwan Hospital hoiyóre. Yíanor mazé Israelor militari ókkole uottú hámla gorónor zoriya Kamal Adwan Hospitalor mazé ziín oxygen level asé, onora to oxygen hoilé sinó, ziín manúic ókkol beci serious ói zaile mukót dilo zai, endilla oxygen level ziín asé, ín bilkúl hótom ói giyé hoiyóre Kamal Adwan Hospitalor torfóttu riport diya giyé. Toi ze ekkán hospital asé, ziyán ham gorér e Northern Gaza mazé, Northern Gazar hálot ehón beci betal. Te e elakar mazé ekkán hospital ziyáne ham gorér, yíanor uore hámla gorí óre ki gorí félaiye bái, oxygen level ziín asé ín dóngco gorí félaiye. Dóngco gorónor zoriya ehón yíanor mazé honó ham horos gorí no farer. Toi bái, ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde, ziín manúic ókkol endilla pablik manúic, beçiyain, gura fuain, maiyafuain ókkol ziín shelter ókkolor mazé ziín sef zaga ókkol asé, endilla bekkún tola gorí táke de ekkán mani endilla gór ziyán asé, yíanot endilla táikke de manúic ókkol ziín asé, íinoré ar bái, Beit Lahiya hoiyóre ekkán zaga asé, yíanor mazé e manúic íinoré Israeli militari ókkol aiyóre e shelter ín ókkoltú nelai di félaiye. Tuáñra mani ki goró? Endilla házar házar manúic ókkol mane ki gorí di félaiyé, nelai di félaiyé, ki gorí de shelter ókkolottu Israelor army ókkolottu. Manúic ún hoçé de bóle onora sóbi mazé sailé buzí faribá, report sóbi só. Te sóbi mazé manúic ókkol dahá zar de, manúic ókkol zun áñçi targói. Ó manúic únore ki goijjé de, endilla Israeli force ókkol zin táikke de, endilla 10-15 góror manúic, 10-15 góror manúic ek górot táikke. Endilla mane dol ói sirif manúic, maiyafuain, gurafuain zun dol ói táikke, ítarare Israelor force ókkol aiyóre nelai di félaiyé góttu. Safe zaga iyanot fottú 10-15 góror manúic bekkún nelai di, nelai di óre hoó de, tuáñrattu zikká mone hoó ikká zogói, tuáñra no tákiyo hoiyóre endilla góttun tarár ziyán shelter asé, shelterottú Israelor army force ókkol aiyóre tarare nizor shelterottú, safe zagattún nelai di félaiyé. Te bái arekkán e videor sobse dhoóñr hóbor óilde breaking news or mazé e hóbor gán. Kiyólla hoilé bái, Israele hoó de, sorry, Trump e hailla hoiyé de hondilla, Palestinor zin Hamas ókkol zibá asé, ehón Gaza mazé ibáre bilkúl hótom gorí félaiyé, 20 tarikór bútore zin Palestini manúic ókkol dóijje, ínore eri no do dóile. Te bái onora muúntu report gán ziyán dekó, só zon manúic loiyóre, e manúic ín yar age Israel ókkol to tapartún hámla ókkol goijjé Gaza mazé. Te manúic ókkol zin Hamase dóri loi giyé de asé, íno hoçé Gazar bútore. Toi Hamase barbar hoó, tuáñrar hámlar zoriya tuáñrar manúic ó mori zargói, tuáñrar manúic ó mori zargói, tuáñrar manúic, kintu Israel military ókkole no mane, no morer, no mari añára, añárar manúicoré añára no marir, no morer. Sirif Hamas ókkol morer de, honó public no morer. En hoói tará hámla gorát accíl. Toi bái amotto saiyó, hailla Israelor torfóttu hoó de, Israelor military torfóttu hoó de, sorkaror torfóttu hoó de, hoó de sóiyi, sóiyi, Hamase hoiyé de yián sóiyi, añárar hámlar zoriya e só zon manúic ín mara giyé, en gorí Israelor nize bade accept goijjé. Te onora báfo no bái, ki Hamase misá hotá hoór náki Israele misá hotá hoór? Onora nize bade báfo. Ete diban hoó de añára honó manúic mara no za, yián nize bade accept goijjé de. Ói, añárar hámlar zoriya, Israelor military hámlar zoriya, Israelor public zin hostage ókkol Hamase dóri loi giyé de, endilla e só zon ín mara giyé, en hoó de ítara nize bade accept gorér. Kintu 100-200 endilla hostage mara giyé, ítarar hámlar mazé Hamase e hotá report de. Eto dinor mazé eto zon mara giyé, eto dinor mazé eto zon mara zargói tuáñrar hámlar zoriya. Kintu Israel eto din bade só zonore accept goijjé de. Kintu onora ekkán jinis rakíba de, bohomán háit zon mari félaiye, ítara só zon accept goijjé de, 10 zon fisé ekzonore accept goijjé de. Buijjó né, Israele endilla misá hotá hoó de, 10 zon manúic mari félaiye, 60 zon manúic maijjé, kintu hó zon maijjé hoóriya, só zon maijjé de. 60 zonor uore manúic maijjé, só zon maijjé. 100 mari félaito bóli Israelor army 10 zon maijjé, en hoitó de. Israele endilla misá hotá, Israel de Amerikar dóil misá hotá hoó de, duniyar manúic onora dec ar sorkar lok no faiba honó. Te bái, ehónor hóbor óilde, kessú gónta age, 1 gónta 2 gónta agor hóbor óilde, toi Israelor hañsé hámla gorónor zoriya kessú manúic gáil óiye ar kessú manúic injure óiye, en hoiyóre yó ehón hóbor mazé kessú gónta age hóbor faa giyé, breaking news or uore. Te bái, onorare Siriyar babote kessú ziín hoiyúm hoiyí ín óilde, Siriyare ehón support gorédde ziín ziya Hizbullah party asé, íbar torfóttu modot goré Siriya sorkarore, ar Iranor torfóttu ar Raciyar torfóttu. Toi Raciyar torfóttu beci hámla ókkol goijjé, ziín terrorist party ókkol asé, inor uore Iranor torfóttu asé no goré. Toi Siriya sorkaror torfóttu ki goré, en ekkán hotá. Siriya sorkaror torfóttu só onora hoiyé de, Siriyar dhoóñr dhoóñr diyan cér kobza gorí félaiyé e terrorist party báiye. Te íba beci terrorist party íba beci mozbut de, terrorist party íbare support goijjé de, e Siriyar uore hámla goríbolla bóli modot goijjé de. Ek lombor mazé Amerika, dui lombor mazé Turki, tin lombor mazé Israel, sair lombor mazé zaiyóre Ukraine. Ukraine nizor fun basai no fare, eçe arzonor fun mazé oindora dite aiccé, toi nizor fun oin no ni faiyóre. Toi etolla íba beci mozbut óiye, íba dhoóñr dhoóñr drone ókkol ar dhoóñr dhoóñr missile ókkol loiyóre hámla ókkol gorónor zoriya Siriyar uore, Siriyar sorkar zibá asé íba ehón beci norom. Yíanor zoriya beci bútore goillé goi. Aleppo cóhor ar ekkán Háma hoiyóre diyan cóhor kobza gorí félaiyé. Toi ehón Siriya sorkaror torfóttu ehón ítara nizore nize dawa gorí report tullé, añára report dekó. Report ot mazé hoiyé de, ziyán Háma cóhor asé, yíanor mazé ziín terrorist ókkol goillíl, íinore fissá nelai diya giyé, fissá mani Háma yíanor mazé ítara military ókkole entry goijjé, en hoiyóre hoiyé. Toi bái, Siriyar hóbor óilde eddur. Zar hóbor óilde bekkín eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, bekkúne support gorí zaiba de añí furafur acá gorí.